Ni teumé eu CCTV ni. Di GAM nyan. Ka tanda muka, muka ka tanda. Itu balik-balik ke keunoe. Beutôi ju ni, ah. Beutôi ju. Dengar. Pancuri kre. Tapi hana cok dah, Uri. Rai lé, tinggai tamong ah. Nyoe gai tamong tu. Minit 18 tamong. Nampak kadeuh, kadeuh. Oh, jah, cong. Beutôi di. Ndak eu padub bagi kita. Ih, mampu. Rumah bateri. Memang persen tu. Hana pu. Hana pu. Hana payah mak inoe replay nyak deuh ukai di. Ko nyak pah keuneuk kamera. Pah keuneuk. Kok trek ko? Kok trek ke teuma? Minit 18 kali ni, minit 18 lewat. Nah, ka teuma. Ka teuma. Mampus kau belakang, ya. Ma, nyang ureueng lagèe nyan sidroe mantong pun ai dapo. Muka penting, muka. Muka hari ya. Bèk, bèk, bèk. Awak tamong, muka, awak tamong, kan? Muka satu ke, buat tanda muka, bajèe. Kena nampak, kadu, kadu, kadu. Kadu gabu. Mana ija kru namanya? Uleng. Nangon ni acuan. Nangon, nangon. Tadi balik ini kan di muka. Oh, jelas. Nyamak kan ni. Lé jakrong peulangkeh tu dok. Bèk lé ka viral video ni. Lanjut, lanjut viral ni. Bèk viral-viral habéh dia. Ni masalah kan? Nyang pancuri kreh tu. Ha, pancuri kreh, ha. Ha. Tapi hana teungoh CCTV, eh? Ngabu, ha. Hana reueh keunoe. Ulong. Mak, mak. Ureueng pane, Maya. Tak reueh teungoh CCTV tu. Mau teungoh mau blu teubiet ni. Memang kai setia-setia. Mak ina ni peuduek rukok silong, ha? Nyan Ayub, ah. Ayub. Jih, ya Allah, meubungkôh cok. Mak eu. Mak eu. Yang jakrong tu, Bang. Ka apa lé? Kok jai ko? Tak, ya Allah, kok jai ko, Ri? Kok jai that ko? Agak bui kau di. Mak. Habéh péng ni. Oh, ka pungo si Gamian ni. Hai, Rore, ya. Tah. Tah. Ka beutôi na cok tah. Oh, mak beutôi. Ka beutôi na cok tah. CCTV. CCTV ni. Pok, pok barang. Ka bri. Ka meuramah di kami, eh? Meuramah, tengok ma aku. Astagfirullahalazim. Program aku, ah. Bacut teulak sidin wo, oh, ma. Jadi CCTV tu, tu saya dah dia. Hana tinggi CCTV. Dah, liko je lah. Dah, liko je lah. Weh, cok lah. Alah, hai gam hana habis-habis handset. Otek, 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 mak nu. Ha. Kotak, kotak, kotak cu, kotak wasi ni ba. Tidak, ya, dia nak kotak wasi. Nah, kena kotak wasi, kotak wasi. Oke, mak nu.